Bapak Ibu, saya mau kesaksian. Kalau selama ini tuh saya tuh punya sakit tuh batuk ya. Sudah hampir setahun kayaknya, bahkan mungkin lebih, saya lupa. Kayaknya sekitar bulan Mei atau Juni gitu, karena saya sering kecapean, saya sering naik motor. Jadi kena udara itu ya. Nah, saya batuk sembuh. Nanti saya ke dokter diobatin sembuh. Nanti kadang sampai saya ke puskesmas diobatin sembuh, nanti batuk lagi. Nah, yang terakhir waktu saya ke dokter, dokternya bilang, ibu periksa darah deh. Maaf, ibu periksa dahak. Saya dahaknya nggak apa-apa, cuma bening kental gitu. Iya, tapi